Kumhmei a. We will do that. Lean forward, okay? Lean backward, to the left, to the right, that one. Sisters, now I humbly request Reverend Sisters to kindly come on the stage and do the action. Sister Rima and other sisters. Along with Sunday school teachers, some of the Sunday school teachers, khra dau sw tang kamei nunc guay ta zialouna guanglou dat pu o. Meic guayna sw cham rap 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 dat khou, kanuk cham rap rap kai dat khou. Some of the Sunday school teachers, khra dau sw tang kamei nunc guay ti khen gang dat nu da. Hello, hello. William. Ya, dungc kai ru tu. Sit down, okay, ya. Dungc kai ru gay tu. Kindly do the action. Khra dau swlou kamei Sunday school teachers nunc guay kan sai, kan ganglou khang mak si. Sunday school teachers nunc guay. Khra dau gangna swlou kamei ta. Sunday school teacher guay tei katumei kalou tho, kaganv mati bam khang. Sunday school teachers guay, khra dau swloumei guay tei ganglou khang mak si. Be smart, ya. One, two, three, go! Lean forward, lean backward, to the left, sing louder, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Once more. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Sing louder, sing louder. Because he first loved me. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left. Sing along, sing along. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he first loved me. Once more, once more. Sing together. I request fathers and also catechists also to join together with us. Lean forward. That's very easy, yes. Fathers and also fathers and then also catechists also to kindly come join. Yes. Thank you, thank you so much. Yes. One, two, lean forward, lean backward, to the left, to the right. Stand up, sit down, to the left. That was very good. You are singing along. Lean forward, lean backward, to the left, to the right. Sit down, to the left, to the right. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Oh, how I love Jesus. Because he loved me more. Oh, how I love Jesus. faithful. God is good. Louder, God is good. All the time. You know the action, right? God is good. Together with the action, God is good. And all the time. God is good. And that's his nature. Awesome, awesome. One little do the tiny thing. Stop that. Are you ready? Once more, once more. Are you ready? All right, all right. Music, please. One, two, three, go. Two, three, go. One little, two, Madalena. Everyone say, yeah. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his disciples. What the no? God sent his disciples to love one another. One little, two little, three little, four, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his, what the no? God sent his disciples to love one another. One little, two little, three little, four little, five little, six, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. God sent Father Lawrence, kindly come and join. Disciples. Father Lawrence, please come to the stage. His disciples to love one another. One little, two little, three little, four little, five little, six little, seven little, eight, Madalena. Come on, dance. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his disciples. God sent his disciples to love one another. One little, two little, three little, four little, five little, six little, seven little, eight little, nine little, 10, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his disciples. God sent his disciples to love one. One more right at that pocket, don't kai pati de. One little, two little, three little, four little, five little, six little, seven little, eight little, nine little, 10, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his disciples. God sent his disciples to love one. Once more, once more. One little, two little, three little, four little, five little, six little, seven little, eight little, nine little, 10, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. God sent his disciples. God sent his disciples to love one. Slowly, slowly, slowly. One, two, three, go. One little, two little, three little, four little, five little, six little, seven little, eight little, nine little, 10, Madalena. Madalena, Madalena, Madalena. Kum kai si bo, ta tuai ra. God sent his disciples. His disciples to love one. Nungai dei! Nungai dei! Lat ta ni di hei! Walking in the light, mei ta si ta ku ni. Okay. Clapping hands. Na, kapit na. Hei the. Khou bai e. Ba, lu mei lo mei na, tu da the. One, two, three, go! Walking in the light, the light of Jesus. Left side. Walking in the light, the light of Jesus. Right side. Walking. Sing the dance. Walking, walking, walking in the light, in the light. Singing, singing in the light. Sing the dance. Singing, singing, singing. In the light, light of Jesus. Singing, everybody. Sing, sing. Swat na now, swat na now, bye, bye, bye. Singing, singing in the light. Oh, in the light. Oh, oh. Rocking, rocking. God is good. Hi. Hi. Hello. Hello. Ate nungai de ta. Hi. Hi. Hello. Hello. God is good. God is good. And all the time. And all the time. That's his nature. Wow, wow, wow. Thuanc ku the. Hello, hello. Gaymei tingzin mei guayna ta. Gaymei tingzin. Khwan rui tan cho, ni guay. Gaymei tingzin. Tabut na sam ra the. Gay the. Program kakai khou. Program asei, demand kakai mei, asei, program ni se na kakai khou the. Rey ni khou, fashion song activities nai na ni, microphone katang khou tei, special item. Special item from Holy Trinity Church, Dungsai. Tau activities kanu, action song kanu, lak mak pi tang khou, aram Dungsai mei, SSS, Sunday School student guay tei, pang ta patlouna, get ready swlou the. Lu, track tei Boniface khou tiilou ni, tiilou ni, tiilou khang the na lung gay e. Mei tang Dungsai. Hei special item tang tei, talk, we have talk from Reverend Sister Rima Maringmei, FCC, khou ruina, lat gaymei tei kinglou dat pui the, katuang topic ruina, obedience, the best act of love. Mi kai kamei topic hei Sister Rima Maringmei khou ruina, aniu guay ruina, kingtow dat pui the. Mi tang tei, sei tingzin khou kage, important oimei ani, ani masei kathui ruina, khwan kariu bammei, gospel duet. Gospel duet nai dat puni. Mi tang gospel duet tang exhortation, we will have exhortation from Sir Alfred Thaimei, local catechist of Binzang. Mi tang tei, mi tang tei, spontaneous activities and competitions. Mi tei nai dat puni. Mi tang spontaneous activity, mi tang tang tei, short social gathering nai puni sei. Sei ni bang hei. Mi tang short gathering tang tei, good night talk from Sister Jacinta FCC. Kakhou ruina, good night talk tei kinglouna, asei guayna, zip dat puni de. Ni guayna la ni la bam bo. La de. Azu zau tu. Ai di da. After this, time is right. Ai di. La pi sa tang chang ni. Nani guay na la ni na la mi, tha ni nani guay tuang performance, nani guay tuang, nani guay interaction guayna, nani guay tha ni de, nani guay na la ni na la mi. De. Gari tau hei, action song tei, nai tei, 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 swlou tu. Animators ni guay tei. Aram Dungsai student, Sunday school student guay tei ready sw the. Gulou tu. Kakan, sman dam na, talou tu. How gay ni, how gay mang. How gay ni. Charuangmei zauc bammei guay lungthu ze sau duk, duk, duk za ni sa. Ai ze khou ni pagang ni kazauh ni tuang ni da. Pai mak kina ni. Okay. Tingkum pa, khat, khat, tingkum khat pa khe, pa khe. Gay khe, gay khe ding the, sui ding the. Okay, nanu swmei guay. Nangniw guay na zauc na nzian e, kalak e. Pa keng khat sa ni kalak e da. We don't get chance. We don't get the opportunity when we were young like you all. Okay, atau kaganv suman dap na. Next item ta kai rou kho. Program baihmei tat mak khou. Father, atuniw tuang chakhwang swmei parish priest rui kaganv tina nai rou kho. Gay the. Meic guay mei ta gaymei tingzin. Ai ni, hei di, theiban pu sui lou mei na dingthaumei ni tei, mha lang e tei dingthau ding the. Kiang de. Nangniw ta zauclouna, anu ni alaumei ni e. Kumna, Obed ni lam bam mak khou, ai thu lam nuh lang e. Good. Congratulations to Aram Holy Trinity Church Longsai. Meic guaymei ba hu ta khou. Athuan hei Father John Pauzai Gai, first Mass Aram khou, aniu tuang parish center khou kai puni the. Mass luai rap pi kai kamei lu, mei tuang dance hei, Father ta Pauzai, Father Pauzai Gai ta thuanc kumei tuang lam sa lam dat puni de. Atuang mi khou zauc sa rou na pu zeng kai tamei ha. Kumna, asei ai thau dingmei hei ramh bai kangam mak khe. Kummei tiki, thuanc kulou ni pi tuang kalam tina nai pi tuang the, rey tap tapmei khou. Alau guay thiu, nangniw guay latpiuna, animators kaguay, nangniw guay tuang oja kaguay ruina, kumlou o, twlou twna nangniw guay kumlou suimei, alau guay thiu, asei tuang timei khang nangniw guay ta thuanc kulou pi tuang the, ban hulou khou nang rana khang. Kum tan tan mandai. Kum tan tan tei timei pung. Tu gay zang gaymei ni bu bam nuh e tei. Kaneimei khou, kum mana. Dawla nei tei tina lat lamianmei pi zang tingzin zang kan tu simei kung e. Kaneimei khou sei aniu guay animators kaguay kan ryanra khwang ding the, bui katung bui, buimei tuang bam khou. Kasaklouna, kaulouna, kum sini khukha rumei tuang makna, pum gay zai gayna, sei timik tingzin, gang tang damei, gang tanglou dana neihla zang gay sa bammei animators kaguay kan thuanc kulou ni pi tuang the, and I thank sisters for having beautifully arranged today's program as well. Kummei tiki sei, kadai swna ai dingthaumei thu, aniu guay pang khou chakhwang swmei, Father Francis Tinglung, khatni Father Lawrence, Headmaster, Khoupum Don Bosco. Kanin hei, aniu guay tuang lamlu samei ta the, Children Conference ti hei, zauclou nina gang bammei tuang the. So I take this occasion on behalf of the Children Ministry to warmly welcome Reverend Father Francis and also Father Lawrence. We have no muffler, nothing like that, but I would like to request you to come over the stage, and then our Sunday school teachers will come and garland you with a cap. I think Father Francis needs a cap. Which color do you want, Father? Today you take white. Afterwards, you can choose any other colors. White is actually not good for you. It will get easily dirty. Mi guay ban hulou khou. Greenhouse ban hu rau mai de. Pi daihmei nai, pi thiammei nai tin the, pi gu tu size khat na di the. Heikumna, ataw thu, aniu guay tuang program ta kai puni the, lat sa lu swmei nai puni e, lat sa bi ganv khou kum khang e ai. Lat sa bi ganv khou, king khang ni. Lam bi ganv khou lam do. Lat sa bi ganv khou king khang the, kum bi zaeng khou taw thu, ka MC khou tiilou ta puni the. Meic guayna mei karaoke, gospel, karaoke puni guitar sinna puni thay mak ge, swan suina swan tho, zauclou puni the sei tho. Anu tuang timei di ni sa. Kum bi zaeng khou na sw sui tho. Puipu guay kian action song kaganv tang e thei lam do. Lamlou kham tiam tu bam mei. Kaganv nai bam khou ding thauna lam tu. Hu zai gut e tini gut tu tei. Kai mak ge. Alau guay ta sei ta tiku ncham mak ge, thuan thu alau guay tuang timik, tiku tamei tuang timik pen the. Tiki action song nai pui ta nani guay ni gang lam do twmei hei request sw pui tuang the. Thei ta tuang nani lamlou pu o. Dungc khui mui bam the, su tuang thi tei. Gay the kumna taw thu takai dat di khou program baihmei tuang ku the. MC khou lama khou zianlouna, Sunday school teachers representative ganv khat ganv khat thei zat thu patlou kham o, ganv khat ganv khat. Kairuang tuang ganv khat ganv khat thei zat thu patlou khou, duet competition khang lottery ra khang dui. Ganv khat ganv khat thei zat thu patlou kham o. Gay the. Ntaw thu talk samei kaganv tei nai rou khou. Tiki mei talk session kaimei ganv khou discipline kage nai de. Nangniw thow kummei dungc rana buna tri bammei, nkhat khou ngang zinza, nkhat ta sik zinza, ni nkhat tupi ching zinza, disturb sw bammei tei nuhmei ki de. Mi guay tei zauc ngana ki minus point. Hei ding the. Kalan tei ai minus point tii bam tei na how khwang di ni. Baihmei nunc thu plus point tii ni tuang. Tiki ai rui thu minus point tii ni tuang. So be careful, okay, everyone. Gyan ta ni ta ma? Gyan ta di ni? Khou, lat sa bam kan khou. Meic guayna, nang nuh zi se, tinna zauc de. No moving here and there. No turning left or right. No throwing stone. No playing with the dirt. Okay? And please jot it down because somebody is going to ask you a question after the talks. Okay? Tha ding thini meic guayna. You understand me? Zing ngam nang tha. Gay the tau thu. Sister, nang tuang kaganv de kang la thu. Meic guayna mei ta gaymei tingzin, nzianlangmei fathers nunc, sisters nunc, catechist, puipu swmei nunc, oja nunc, khatni guang makmei nzianlangmei galau nunc. Asei aniu guay lu ni salou kan the, lam ni lamlou kan the, tari ni tarilou kan the, napkin tu taanv the, kumna ki ataw hei aniu guay digestion swmei ganv khou zipnimei ganv kan the. Kummei tiki, nangniw guay tuang zipnimei tuang ganv tei ai kaihow rou kan the, sai tu, let me steal your time. Thank you for this evening and a very good evening to all of you. Aina sei salou nimei lat tho, latpiumei hei nzianmei tuang taanv rui e. Obedience, the best act of love. Ani arina tau atuang lat sa rau mak khou hei, I want you to join with me in playing one small game. I think my games ni nunc guay kan thay khwang the. Simon Says sam ta thay di ni? Yes, very good. That means let's play together once. Kindly stand. Masei guayna zianlou ta ding thaulou tho. Simon Says samei tei thay di ni? Simon Says samei tei, Simon Says, Simon tuang kakhwan tei chu e sai tei, nangniw nunc guayna obey sw khang. Ai rina samei tuang lat tho, you need not obey. Okay? So, let's start. Are you ready? Yes, yes. Once again, once again. Are you ready? Okay, let's begin. William, can you please help me? You obey what William says, okay? So he will say, "Simon says," and you will do whatever he says. Hello, hello, check. Hello, check, yes. Dra nung sna kamei tei thay di ni. Simon Says tei tu thu dingthau khang ni. Simon Says stand up tei thu dingthau khang. Sit down tei tu sw mak khang ni. Katumh da gua, zaeng da gua, katumh da gua sw puni thi de. Sister tuang permission lana. Simon Says stand up. Good, chum the. Sit down. Okay, gay the, dungc bam the ni, dingthau da tho, mata khatna de. Ta kum nuh mak khe, mei tei chumna demonstrate sw tuang thi de. Okay, gay the, kummei tu tei chumna sit down. Okay, Simon says sit down. Faster, Simon says stand up. Simon says sit down. Simon says hands up. Cha. Active sw makmei kan sai na the. Simon says hands down. Simon says hands up. Okay, hands down. Okay, very good. King chuyna king makmei nunc guay nai the. Father nunc guay di kan zauc bam puni the. Simon says stand up. Yes. Simon says sit down. Simon says laugh. Laugh. Oi, akum nai zumei na nui bam ta. Simon says hands down. Simon says stand up. Simon says sit down. Quick. Simon says stand up. Simon says sit down. Okay, stand up. Oh, puipu nunc guay rui lan chui bam dat di ni. Okay, kum e ti tho. Okay, last. Okay, tau thei zumei na ding thau ro tho. Very good. Stand up. All of you stand up. All of you stand up. Okay, someone say stand up. Someone say sit down. Someone say stand up. Okay, sit down. Gansai thu king chuyna king makmei na the ni. Okay, over to sister. Sister, lat sam pui kaganv khou ding guay thom guay namei. Dungc kai thu game na mak khe taw tu. First communion la nimei lang tei sister yu hu ta gangmei sister daeng khou tat thu. First communion la nimei lang tei sister Donna daeng khou laisui kaina nangniw guay chamdanna thu. Okay, thank you, William, for helping me out for this game. And also thank you, everyone. You have played wonderfully. Really, it was a wow from your part. You really listened carefully. Atau aniu nunc guayna tari kei kamei tei Simon Says ni. But how carefully, hei tuang game khou tei aniu nunc guay thay ngam e. Aka latpiumei samei tabui cho samei. You listened what William says. Simon says, you listen carefully. Simon tuang kazanc kazauh dai, kamei rui na dingthau o, dungckai o, baanv ru o, baanv zay thau o, sam gang. Kazauh, Simon tuang kazanc samei kazauh bo, kazauh mak bo samei, you listen carefully, ni? And you obey accordingly. But you did not simply obey what William says. Kumna latpiumei samei hei, at first, lairiangmei khou tabui sw khang cho sam gang khou, nking khang e. Sa lat tei nking khang e. From whom you have to listen and what you are listening. That is very important in the case of being obedient. Obedience samei hei tabui cho samei ganv khou, aniu nunc guay tuang latgiam khou sa khou tei school khou, hamei tei hostel, hamei tei boarding nunc guay khou, rules and regulations, parish nunc guay khou rules and regulations, church tuang rules and regulations, obey swmei tei na hamh mak ge. It's not only obeying what is being said for us, those rules and regulations. Obedience samei hei tabui cho sam gang khou, aniu nunc guay khou lwmmei re, akhatni nzianmei re kazauhna latpiumei ta tei hei obedience na sa e. Aniu nunc guay rui na puipu lat ni piu bam nuh de. Aniu nunc guay tuang puipu rui na, nang asei hei mei, lau tar khou de, sam gang khou, oi, sa nuh de. Yes, I'll come with you. Ni, kummei tiki, aniu nunc guay rui na response swmei tei, how do we respond? If you really love your parents, you will voluntarily say yes. If you are afraid of your parents and if you say yes, that is not real obedience. Obedience samei ka kanhei ni nai e, akhat lina voluntarily nang tuang nzianmei ka nang tuang lungning khou nzianmei tei na puak patna nang na latpiumei khat. Kun hamh mak ge sai tei punishment nunc guay ta pingna nang na latpiumei khat hei tei nai. Kummei ki, aniu nunc guay ta ping rauna latpiumei tei thu, that is not real obedience. Kummei tiki, aniu nunc guay rui nzianna akhatni lwmna, piu roumei tuang taanc patlou, piuna taanc patloumei tuang taanv tei, that exists blessings as well as that is the real obedience. Obedience, aniu nunc guay na latpiumei ganv, latpiumei hei, aniu nunc guay taw daithaumei ganv, galau chabuan ganv, ganv tu latpiumei hei, aniu nunc guay puipu tuang lichei, tim sang li, lichei khat ti hor kang khou pingna latpiumei kan nai. Kummei ki aniu nunc guay daithau khit, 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 khitmei ganv khou, kazuk le, because of the change of time, khatni technologies nunc guay lena, teina advance sw gang bi zaeng khou, we are deviated. Aniu nunc guay tuang lungning, akhatni tuang mindset ta deviate sw gang e. Kummei ganv khou obedience becomes difficult because we want to do what we want, not what our parents says, not what our elders says. Kumna obedience hei, aniu nunc guay taw, in this growing stage is very important. When we obey, what do we receive? Aniu nunc guayna latpiumei ganv khou tabui phang bo twmei ganv khou, you are becoming a blessing yourself. Nang rin, nang kahak rina, nang kai kikhut mansei kaguayna khang ta nang rui suaihiam kumna guang tuang the. Look at into the life of Abraham. Abraham hei kamei rina, Ravguangc rina kamei ta thay makmei tuang kandih khou tatlou samei ganv khou, he obeyed because he has faith in God. Kamei na thachamei rui kazauhna, ka Ravguangc na sam tei, twna kamei sa ra khou ni. What will become? Kamei khatna sin thay mak ge. Kummei tiki Ravguangc lat ta piu kan ni. Kamei Ravguangc lat ta piu bi zaeng khou ruina, he becomes a blessing to thousands of generations. Kamei hei father of the nations, thousands of generations, kumna kamei hei blessing guan ta kan e. Kumna aniu nunc guay ruina latpiumei ganv khou, zialna latpiumei ganv khou, aniu nunc guay hei, Ravguangc, timsau ni Ravguangc na aniu ta suaihiamlou puni, akhatni aniu nunc guay hei kaikhutmei khang suaihiam swna bam puni. Aniu na latpiumei ganv khou, aniu nunc guay tuang lungning hei tii neihlalou e, aniu nunc guay latpiumei ganv khou. Akhatni, it lightens our heart. But when we obey, when we don't obey, we regrets. Akhatni aniu nunc guay lungning khou katuakmei khat nai, aniu nunc guay latpiu mak, piu mak ge sai ta, as, apuina sa raumei tei, ai piu rou kham tei gay tuang e ni. As, ai mei sw rui mak khou na, apui lat chu ram khou na, mei suai gang tuang ding e ni, that kind of regrets come. But nang lina, zianna, puipu ta nzianna, oja nunc guay ta nzianna, nang ta chamloumei nunc guay ta nzianna, nang latpiumei ganv khou, even if there is a failure, you have a satisfaction and comfort with you. And you still have a trust that you can do better in the future. Kumna, puipu, latpiumei sam hei, nang lina mansei ganv khat ta latpiu nimei hei, if you don't have trust in the person, you cannot obey. Therefore, you need to build trust first. Aniu guayna lwmmei naimei hei kage nai e, latpiu khou sai tei. Akhatni, aniu guay tuang Bible khou, Saul, King Saul tuang pary khou, aniu guay Bible khou ken thay, King Saul tuang pary thay khwang de ni? Thay dai? Yes. Aniu guay King Saul hei Israelites mei nunc guay tuang first king the, kamei hei reyriangmei tuang king the. Israelites mei nunc guay ruina, Prophet Samuel khou, aniu nunc guay kang guang ti tho, judge nunc guay ti tho, sam ganv khou, hei twna Saul ta, Samuel na anoint sw tuang the, amu de bui sa khou ni guang twna swna ni, kamei na anoint sw tuang the. Mei Saul hei, thow cho twmei ganv khou, kamei hei karun hawai riangmei pu e sai, Israelite mei tuang pang khou ni, karun hawai riangmei pu e, kapumtan gay riangmei pu, karun ni hawai riangmei pu e. Kummei hei ke, kamei rui thaumei guang sw thau heimei ganv khou tu successful, flourishing, because he was obedient to what the prophet say and what the God commands him to do. Ravguangc le diloumei ta kamei nunc guayna latpiumei ganv khou ruina, he was successful, he was a victorious king. Kummei tiki luai pat nimei ganv khou kum bo ganv khou kamei hei kana le kana kan Jonathan le kazauhna, Philistines nunc guay khatni Amalekites nunc guay ta kaniw guay li ngam gang kan e. Kummei ki last ganv khou Ravguangc lina, Amalekites nunc guay ta timsa khou ni, li sw ta kadiu khang sam ganv ta Ravguangc lina kakhou command khat tii rau kan e na Samuel, through Samuel, Prophet Samuel. Lam kaguay, kiruai kaguayna ta, meipui meina thaymna mansei kaguayna ta swmut chut sw no twna samei ganv khou tei, Saul, King Saul lina kum bo ganv khou li sw tatmei ganv khou tei, he spare all the good and the best ones, the best animals and the best, this one ni, timsa khou ni, gaymei puat chei nunc guay ta kamei ruina destroy sw mak kana na ki, kamei na phungc gang khwan e na. Kamei rui phungc gang kana na ki kum bo ganv khou, he, timsa khou ni, kamei hei Ravguangc khang gay riangmei tuang kat pat swna tii ni na, siu kan e da. Kummei tiki Ravguangc le hei tei kahaw mak ke, Ravguangc le kum sa kan e, obedience is better than sacrifice. King Saul was taking the best rams, taking the best sheep, the best goats to offer to God, but God doesn't want that because he disobeyed God. God told him to destroy everything, but he did not destroy everything. He destroyed only what is weak, and he has taken what is the best and the strong. Kum, kamei hei katuang intention sw gay hakna thu sw tuang e, Ravguangc khang tii khang twna kamei hei gay riang riang ta kapa tuang e. Kummei tiki Ravguangc na kahaw mak ge. Why? Because he disobeyed. Aniu nunc guay kan, aniu nunc guay tuang panty khou, ai na, hei atuang intention hei gay de, kummei hei taanvmei ganv khou gay pan de twna swmei ganv khatna kinai pung e. Kummei ki, if it is not according to the will and the plan of God, according to will of, and plan of our parents, aniu nunc guay blessing phang an tu hamh mak ge. That will not give us happiness. they will not give us joy in our hearts. Kumna, nangniw nunc guay karan cheng ta kian, animators nunc guayna, kaganv gang tang man the, green house, blue house gang tangmei tei, 5 marks deduct sw pan the, 10 marks deduct sw pan the, sam khang nangniw nunc guayna pakna gang e ni. Right? Yes or no? Yes, because you listened the voice of your animators. Kumna, aniu nunc guay ke lat piuna piu ne, masei khat sw ne sai thu, listen the voice of God, listen to the advice of your parents, teachers, and your guides, and you will become successful in future. Kumna, aniu nunc guay mark le nunc guay deduct sw e sai ti, nangniw nunc guay ke lwm puam da de ni, kumna ma da. Dai nang paan khrin hei, akai mark tim thi e, na ni. Yes or no? Yes, we used to do like that. Okay, so that you should keep that spirit of obedience with love. Kumna aniu nunc guayna lat piumei ganv khou, you will not inherit a blessing yourself, but you will also bring blessing to your family and to the nations and to your society. Kumna, lat piu khou sai tei nzianmei nai pi ta e. Kumna, pingna piu e sai tei hei tu obedience na mak ge. Kummei ki, piu, nangniw guay kachang chakna obedience ne sai tu, nang, you need, you, aniu nunc guayna nzianmei nai pi ta e. Nzianna lungning guay khou nzianmei nai pi ta. Kalam thu, why? Because perfect love drives out all fears. Aniu guay nzianmei nai e sai tei, pingmei loumei khatna sin mak khe. Kumna ki, we will be able to decide, we will be able to listen to the voice of God. Kumna, asei, aniu nunc guay, we have to take decisions. You are privileged to be here during for this conference. You are blessed to be here for this conference. Many fathers, sisters coming, praying for you and speaking to you on different, different topics. Kumna, hei tuang conference khou na, what you have to decide is, asei khou na thauna, ai lat katina sem piu ni the. When your parents tell you, study, study well. When your parents tell you, don't use the mobile during this time, keep that time away from mobiles and keep focus on your work. Then you will become a good Christian, good example for your friends. You will become a very successful person. God bless you all. Thank you. Thuanc ku the, Sister Rima, nang thuni gaymei lat khang, masei guayna khang deliver swloumei khang tei. Asei khou rui thauna student swmei aniu panty hu ni lat piu thaymei nac nunc sw puang the twna lwm gay the. Asei khou rui na decision laa khou dui. Ai kian nangniw guay kian. Asei khou rui na lat, asei khou rui na lat, promise laa khou dui, masei guayna dui. Nangniw guay ding ni ne dingzi da. Dingzimei guay thei ta sw dui. Nangniw laazimei guay thu Saul sw nganvna ki, Saul swna theihmei nunc di dui. Nang anei, aniu guay, Saul sw nganvna ki, Paul guatna lukmei panty sw khou dui. Kumna asei khou rui na, asei khou rui na latpiu ni the twna aniu lung dingtip khang the. Latpiumei nac nunc nai tei puipu guay ni hu kei lu. Ai encourage ti ni e. Hu kei u. Thei ti hamh e. De, puipu swmei guay, thei khou dungc bam nunc guay tei, nang na nunc guay tei, hu khang ping riu de. Ai galau de tiki. Mei lat ni hei salou ni e, puipu nunc khou. Ping riu, hu kei u, nang rui na riapmei tei thau rui riap khang. Gay the, sina, program tei tina slide change nai the. Ntaw gospel duet tat mak khou, exhortation from Sir Alfred Thaimei, kakhou apu khou rui na nai rey puni the. Mi nai bammei dak khou, duet khang rui arrangement baihbaihmei naimei guay tei arrange swlouna ready swlou khang tithay pi tuang the. Ntau apu ruina sa kei, apu Alfred ruina salou, sorry, sorry. Zauclan si dui, suai the. Gay the ntau hei, apu khou ruina, lat kang gaymei tei nkinglou dat pan di the. Meic guayna ta gaymei tingzin. Neihla dai. Nungai dai. O, nunu tu nangniw lun houlou tiki ai lat sani mak khe. Duina ai salou pan the. Reyriangmei khou, ndauhloumei tuang, akhat tuang, kathumh khou tei, meic guayna khou ai sharing swlou di ni. Khoutei kummei nthanna tuang Bible tei hilou e. Alat nkingmei kaguay hei suaihiam laatow puni e. Ma sa bammei kakhang tini suaihiam nai e tw e, kumna nangniw nu kuan taw lan pat thu de. Sw di ni. Ai sa bammei khou ni ruanglat ni tiam khwan sw bo. Ruanglat sw di ni. Gay the kummei tha ai lalei sa gay lak e, duina salou ni. Nzianmei guay thiu, nangniw tuang neihlamei ta how bi ganv khou, ai sa kang kumna, mpeyna mei lung ni khou ningtow e ke, thuanckumei tuang la ni, aniw tuang father, ntaw kaganv padeihna bam e, brothers nunc bam the, sister nunc bam the, kini uza guay, nangniw rimei tuang kalun luina sw bammei kaguay khang tini, reyriangmei khou Ravguangc zanc khou ruina, ai thuanckulou rey ni the. Kumna ai sabuan swna bammei daw, alau sw bammei ka daw khou pri laalou pan thi de. Ai tabui twn hei ai se hakna palungc bam khang zi bo. Alau guay thiu. Ai tabui khou liang pi panty swna lungc kan twmei hei nangniw ni thay khwang the ta hua. Tabui khou ai khou hak um twna gaymei hou lung sek bo. Ramh mak khe ni, atuang panty khou ai nangniw khou sharing swlou namei hei. Ai sek liangmei akhang khou liangmei hei education the. Hei zaeng ruina sei hei education makmei twmei hei, sarin pi ram ryanra lila the. Kumna aniw hei thu, aniw ganv khou thu school mak gui. Kumna tingkum ruh pung bu khou aniw KG 2 ku guang e. Makum zauc khou ni. Taw tingkum ruh pung bu ti thu class 10 thaymei nai ding the. Mak dai. Aniw thu tingkum ruh pung bu khou hei KG 2 khou school ku thau the. Heikiu tabui khou rui cho ta aram Lunglei kalung thu ruina. Tubung thangc phay tatna ni. Tinglu tini. Satin zan sin ma. Hape na lunlouna aniw hei school ta tuang the. Kummei tiki hei tuang kaganv tei tak tan the, tiki hei ganv tei kumna taw sak dat mak khe. Heikumna school kumei khou hei, aniw kasikna, kasikna aniw laatow makna tan e, tiki ntaw thu, mei guayna khang, Ravguangc ni zauzianlouna aniw kaima khou school nai the. Parish laalou dat the. Ramh kaguayna Ravguangc ni aniw khang taw thu tiilou the. Neihla thay mak zaeng di the, nzianmei guay thiu. Kumna nangniw development ta bammei hei, akhou thu rui guang tuang cho. Development samei hei, tingkauh thangc rui ram mak ge, kandih khou rui ram mak ge, nangniw pumc, aniw pumc khou tei development bammei the. Hei tuang kalai guangmei hei, development kalai guangmei hei, khou tei guang tuang cho tei, school khou rui the, lairik thay makmei rui mei phungc guang ta ngammei tuang ram the, kumna education makmei ruina, mi hei khatna sini laatow ta ngammei tuang ram the. Nangniw tu san gay the, sa alam tow the, lu gaymei swan tow the, nangniw king tow dut duna king thay ngam the, nangniw nu kuan ni kathay thay the. Heikum zaeng khou ruina nangniw ta mpeyna nangniw tuang, taanc bammei tuang activities ta howlou pi ganv khou, mpeyna neihla the. Kumna ai tina salou ni e, aniw kailuangc hei, ryanramei azuh guang bam sini, aniw tuang ravsuai hei rey riammei khou kum sa aniw kalum e. Mi tuang kailuangc khou hei school gaymei lou khang twmei hei aniw tuang plan the. Kalummei le kazauhna hei tuang hei mei kaganv khou, nam nam swna ni ai kumna tat le. Sunday kai tei nam nam nga se tana, aniw khou hei, parish hei kage nai guang puni the. Kumna mei guayna chwn cham kho twna, nam kang hei nam kang ta sa le ai tatloumei lam mak khe. Kummei ganv khou mei guayna, sei hei, dincloumei, chamloumei, khatni kariatloumei thei rayna sei hei, aniw khou, mei tuang kailuangc khou sei hei, centre laatowmei hei, parish laatowmei hei, hei mei guayna tuang ravsuai the. Kummei zaeng khou rui sei parish laa towlou pi ganv khou, meic khang kalam khou sa the. Ping dat mak khe. Taw thu. Kalam thu aniu daeng khou father bam the. Rey khou tu father bam mak, taanv khat taanv khang father ta sa line laa tow ngam mak, sister bam mak, samloupui bam mak. Taw thu aniu guanglou khwan tingzin father bam the, sister bam the. Kage naimei kaguayna phuamling tuang ta ni, sacrament luai ni aniu khang thuy the. Ping dat mak khe taw thu aniu. Mi hei aniu khang Ravguangc nina kasaeng laalou the twmei hei, mi guayna neihla daina neihla khou twmei salou ni e. Kumna alau guay thiu nangniw khou ai khat salou ni e. Aniu khou father khat rui chamlou e. Nangpui nangpu rui samei pi o, twna sa tei. Lairik khou thu kum pa bam tiam. Nangpui nangpu rui samei pi o, twna chu pa bam tuang, kapui le latdui tu e. Abung le, dui zu o, sa tuang. Tal he, ni, kamhuang khou thu. Nangpui nangpu la samei pi o, twna sa bam tuang. Dui zu ta thu, dui tu zu le ta tiam. Mi ka khou khou twmei thow sum katha. Alau nunc thow sum bo. Dui zu le twmei khou sum ni, nangpui nangpu la sa twmei khou sum bo. Thow sum tha. Namuang thu, lairik khou thu, nangpui nangpu rui samei pi o, twna pa bam tuang. Kapui rui ta bung dui zu kazu he tu tuang si. Mi kumna ntaw hei nangniw lungclun guangmei ganv tei. Mak khang taw thu nangniw latpiu the. Father nunc guay rui khatni nangniw tuang oja guay rui na sei hei. Taanc o twmei guay nangniw taanna bam the. Hei di thi si gaymei. Suaihiam howmei nai bo, suaihiam kadum naina bammei how bo. Howmei ni. Suaihiammei tabui khou nai tho thei. Latpiumei. Latpiumei na nunc ta thow kalaengmei nai bo. Alatpiu nang, alatpiu lang ta kagitmei nai khou ra ding e nang pui puni. Latpiu mak pui nai de nangniw thing twmei ni. Hei ti tei suaihiam ta bammei khou de. Latpiu nina the. Khaeng thay nina the. Oja guay rui nangniw khou hei kum o twmei khou ta nangniw piu suina piu ta tho. Kaganv kathuina nangniw pumc ta sakhwang swna nangniw rui ramh kaguayna khou nthuihmei sw o twmei ni. Ai kumna duina salou ni e. Kumna children camp sei nei bammei, mei hei. Nzianmei guay thu nangniw ta ai how pa le. Father sa bammei sa ai how e. Mi na hei lu swan sui e. Mi na hei lam sui e. Mi na hei heikum ni twmei aniu how pat the. Kalam tu nang kai, nang kai, nang ram, nang ram tu mak thu ai how mak ki de. Tiki asei kariu lou pi ganv khou o, mei na lam sui e. Mei na mei ta ni kazi e twmei aniu how pat le sei. Mi kumna mi tuang kariumei bam khou rui na nangniw khang, nangniw khang lesson daihmei, nangniw khang khou hei dincmei bam peyna nai the. Kum zaeng khou rui na, mi guayna, nangniw ta cham dinc bammei tuang, oja nunc latpiu tho, oja nunc rui dinc bammei hei nangniw khang the. Ai, ra tan damei pri khat salou ni, ai KG 2, tingkum ru pung bu KG 2 pu bammei ganv khou de. Nai khat hei singing class gang thina. Apammei guay hei guitar sina lu thau sw lap khou ai tu guitar gay tei thay mak se. Atuang miss ra ata room khou kaw gun phut lou nei ha. Nang gaymei khat sw na nganv twna tabui swna guitar gay thay mak tia. Nang lu thay mak nuhmei ne twna. Hinung e atuang miss ata phut lou bi ganv khou. Hinung zi mang ai zip mak ge akai khou guangna. Tabui zaeng so ata miss rui di kam phutna sa bammei ai twna. Makum han ki ai ning pat lena. O, azam miss rui na, atuang miss rui na, ata phut bammei hei, thei thangc gay khang khwang tei tei. Hinung tang rui ai guitar gay thau, guitar gay thay tuang di de. Phutloumei naimei sangaymei the, nzianmei guay thiu, Bible samei kumna, phutloumei makmei thu nkhana na de, twmei kumna, aniu ta phutloumei naimei, chamloumei naimei hei, aniu sangaymei the, kum zaeng sei tuang, takei bammei tuang duan kaguay ni, how runa peyna neihla the, ai ni zimang tei ni guanglou the, kumna kalan tu guanglou mak khe ki, sei tingzin ni guang da ki, kading na khou di nangniw kumna, tingzin hei twna, brother Robel na, nang ni gang o, kumna program tina khang nai bam e, bam khou rui ai ni samdan thuan mak khe, kummei ki guang tanglou bi zaeng khou rui na, thuanc ku the, aniu tuang parish priest kan thuanc ku the, khatni oja guay tei ni thuanc ku the, alau nunc guay nangniw tiri, suina tiri bammei tei ni, peyna daina thuanc ku the, hei khang suang, nthuan ni takei puni he, hei khou tei mi guayna, nangniw tuang ram thei, nangniw tuang ram ngam tei, nkamlou makna, taanc daw pat tho, twmei hei, nzianmei student kaguayna khou, mei la salou lam khatni mi guay ta thuanc ku the. Oja, thuanc ku ding the, khou ta dinglou kham o. Khou ta dinglou kham o. Gaymei lat sa salou kaning the, thuanc ku the. King gay dai. He, tau, kai da ka the. King Tinggay dai. That's very good. Kalan ta, tabui bui tuang club sw tha? Ha? Flying Kiss. Okay. Kum de, thuanc kumei le kazauhna ni, oja sa chui omei khang ta meic guayna ding thauna Flying Kiss ta tiilou khou doi. Ready di tha? Thay di ni? Okay. Flying Kiss clap goes. One, two. One, two. And louder, louder. You are not making it louder. Come on, some more louder. Sa, lat sa chui hak lou di se. Nang ta, sa tanu. Yes. Flying kiss in di tanu. Mwah, lou di ya. Okay. Once more. Flying kiss clap goes. Thuanc ku the tau, Father Nicholas Phan swna, oja ta, thuanc riumei le, thuanc kumei le kazauhna, pigup hei guplou. Khoumei guayna ban daina daplou kho. Thuanc ku ding the sa, lat sa gayna saloumei khang ta. Tau thu akum sw khou tu. Duet competition kahow mak khou ni. Ready, preparation sw bammei ganv khou. Brother Reuben le Miss Rosie. Kanei nai ruina lu gay kanmei ni. King zu, zumei lu akhat. Patlou puni ti doi, swanlou puni tu e. Meic guayna namuang ha, na king tu doi. Yes. Nungnu kuan, nungnu kuan, close your ears, then open your mouth and listen, okay? Yeah. So I invite Miss Rosie and Brother Reuben to come and take your time. Chu gay dai. Neihla dai. God is good. And all the time. God is good. God is good. All the time. And all the time. God is good. And that is his nature. Wow, wow, wow. Okay. Aniu guay, aniu guay singing competition nai puni the, duet. Mei gumei ru khou duet anei the present swloumei twna gang tuang e. Swnchuimei, swnchui mumei thu thay mak khe, meic guayna kum king chamdang the. English khou swna swlou puni the. Sei happen to be love song, okay? Until I Found You twmei ta thay dai dai. Nangniw ni la swan kazauh dai. Georgia, wrap me up in all your, I want you in my arms, so let me hold you. I never let you go again like I did. Oh, I used to say I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I just danced in the darkness, but the night found her. I found you. again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Thuanc ku the! Hello. Tau thu, khwan kadim bammei. Aniu guay tuang duet competition ta nai pan the doi. Tau thu, compere swlou nimei Mister Boniface. Kamei ruina laalou puni. Meic guayna king rip, rimna kinglou rau kha doi. Support sui sui tho, nang ramei guay ta kian. Serial number kau parap ti thei, meic guayna king chuilou doi. Participants kaguay tei nzianlouna, nang tuang serial number tei king chuilou o, twna chang guay pi tuang the. Hello, hello, hello. Zauc ni tha. Ai ni swan khu tu lu. O, twmei ta. Meic gaymei competition kahaw khou mei ta sw khu ni. One, two, three. O. Hei the, how ai the. Okay. Kumna, ntau thu, aniu ruina khwan karing bammei competition ni duet. Duet twmei tabui cho? Nap tu mei ni. Nap tu khiammei tha. Pak khiam ni. Ganei, ganei thauna kailuang khou ruina lu pat swan puni ni. Mei tei kahaw puni the. Kumna program kahaw mak khou, aniu ruina chakhwang swnuhmei judges guay kazanc ruina Father Lawrence Khoupum tuang headmaster tei khou guanglou kham tho. Father, if you are around here, please come and have a seat here. Yes. The second judge is Sister Rima, FCC. Third, Miss Rosie Panmei. Fourth, Mister William Pamei. Nangniw guay tei kabam khou guang dungclou tho. Criteria tei khou, nangniw tuang paper khou tei nai bam puni the. Kumna asei tuang competition khang hei nam charuk na de participate swmei. Nam kanei thu. Thay mak khe taanv chilangna lau daw ta bam khou rui ni. Thay mak khe, kanei, nam kanei tei thu chamdalou mak khe twna sa the. Next year khou thu chamdana khang sw de. Kumna serial number 1, 2, 3, 4, 5, 6 tei, asan mak khou taw kahaw puni the. Kumna serial number 1 tei chamdalou e thei stage khou guanglou tho. Mic hei khou lou puni. Participants khou gangna mic lana khou ta gangna karaoke trio tei swan. Off swlou gay mak khe, on swlou mak the. Participants will not announce your village name. Okay? trust in you. You are my strength and comfort. You are my steady hand. You are my faith foundation, the rock on which I stand. Your ways are always higher. Your plans are always good. There's not a place where I go you've not already stood. When you don't move the mountains, I'm leading you to move. When you don't part the waters, I wish I could act true. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you. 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 Thank you. Meic gaymei ba daina hulou o. Hei phet king gay di ding e ni. Aniu kanei da kauna atuang phone khou recording swna alarm khou lou the, ai zip tha tha khou tikhwang khang ni. King gay hak di ding e. Kumna serial number 2 tei chamdalou bammei thei patlou tho. Kumna serial number 3 khou ni chamdan bam tho. The collision that lay between us, how high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. How amazing, so great the mercy, what heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living hope. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Came the morning that sealed the promise. Your very body began to breathe, and now silent the roll grief has not claimed on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. And out of the silence, the roaring lion declared, "The grave has not claimed on me." Jesus, yours is the victory. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Hallelujah. Praise the one who set me free. Hallelujah. Death has lost its grip on me. You have broken every chains. There's salvation in your name, Jesus Christ, my living hope. Jesus Christ, my living hope. Thank you. Thuanc ku the, nang nai rui na, suan chuina suanloumei khang tei, meic gaymei bat daina hu rou ku se. Mei lu thau, ringtone khang se sw ni bo. Aniu nimlou dat pun the. Okay, thuanc ku hak the, nang nai suan chuina suanloumei khang tei. Kumna serial number 3 tei, kaganv the guang lalou tho. Kumna 4 tei ni chamdan bam tho. Anei hei group number 3 the, azanc rui Zinzangna kaw e. Azanc rui na Zingdalung kaw e. Anei tuang lu tei ta rui na, Love Catches Me by Surprise. There's a flame rising within. In this moment, here with you, there's a hope filling this place. I know it's you, God. It can only be you. I can't explain this feeling where I am found with you. Our hearts colliding, distance fading when you're pulling me close. Like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. Here you promise me that we will never part. Ooh, ooh, ooh. There is a hope filling this place. I know it's you, God. It can only be you. I can't explain this feeling where I am found with you. Our hearts colliding, distance fading when you're pulling me close. Like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. Here you promise me that we will never part. You love me forever. You love me forever. You love me forever. Forever and ever. You love me forever. You love me forever. You love me forever. Forever and ever. I can't explain this feeling where I am found with you. Our hearts colliding, distance fading when you're pulling me close. Like a whisper in the middle of the night. Your love catches me by surprise. I'm awakened to the rhythm of your heart. Here you promise me that we will never part. You love me forever. You love me forever. You love me forever, forever and ever. You love me forever. You love me forever. You love me forever, forever and ever. Thank you. Meic gaymei baanv daina hulou kho. Thau thau zip tuang mei lu suan bam khou. Zip ni hak bo. Ai sini zip siang thau da tuang the Father Nicholas na, ui, luai thi hui. Thau lat sa da thu tuang ai thau da tuang dui. King gay hak di ding the. Thuanc ku the meic gaymei baanv daina hu chamlou da kho. Kumna ntau thu serial number 4 tei palalou tho. Kumna 5 ni chamdan bam tho. Mei, katiang mak tiu. Mei khat kage na ni di. Hello. Khwanlou khou, kadaw kadat cha twmana the. Khwan thaymei khang suaihiam pu tu e. Ai ni phang man te the a. Ku chiki. Lat chang sa the nui. Ai kaphaki ta ko. Sei, nangniw nunc nei how mei ning the, ganv tu gay mei khwan the. Thuan the, kachip khwan. Zauc khang kam ku se. Ei chi se kase ngam the. Lip gak lulou lamei nai nik lulou nu e. Check, check. Hello, hello. Hello. Check. Siamlou the, tham kai tha ta tho. Meic guayna mei tei gaymei tingzin na thang riu e. Anei rui salou nimei lu title tei tu Who Am I? Hei di tei salou bam e. Who am I? The Lord of all the earth. Don't you ever know my name? Don't you ever feel my hand? Who am I? The bright morning star, who choose to light the way for my heavenly heart. Because of who I am, not because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower fading quickly, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. And you told me who I am. I am yours. Who am I that the eyes that see my sins will look on me with love and watch me rise again? Who am I that the voice that calms the sea would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because what you've done. Not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower fading quickly, here today and gone tomorrow. A wave tossed in the ocean, a vapor in the wind, still you hear me when I'm calling. Lord, you catch me when I'm falling. And you told me who I am. I'm yours. I'm yours. Thank you. Meic gaymei baanv daina hulou o, king gay makna cho? King gay makna cho? Dungc rim rim bam gaymei thu khou. Thuanc ku the, serial number 4, Suanchuina sualoumei khang ta. Kumna mathangc khou thu, serial number 5 nai bam the. Kaganv tei guang laalou tho. Kumna serial number 6 Khamliangmei. Di the kumna nangniw tei ni chamdalou bam tho. I'm Junmuna Thaimei. I'm Guangxinrai Kamei. The title of our song is Light of the World. Music, please. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all day, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sake became poor. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. Thank you. Wow, wow, wow. Mei seng taw phou ai king gaymei king tawmei a. Mei lung king pian ri ri e mei ha. Kummei ni. King gay gay di ni. Okay. Kumna meic gaymei baanc hu dai hu ra khou kanei khang tei. Kumna katang khou nai bam the, serial number 6, nangniw tei. Chamdalou pu e thei, patlou tho. Kumna 7 khou aram Lunglei ni swan e twna ta bam e, mi tei competition tu ram mak ge. So, kaniw ruina chumna lu present sw ni twna request sw pi zaeng ruina, 6 tang 7 khou hei aram Lunglei tei chamdalou pu tho. Hello, hello, check, check. Azanc rui Thuigaylung Thaymei. Azanc rui Lwmthanliu Kamei. Kanei tuang serial zanc ruina 6. Alung rui kahaw liangmei Pu Jisu, achaeng anzailouna ro. Zingmei kandih ram khou ai tat bam e, nang riu rui tii kalou o. Tuaidan makmei tingkauh ram gaymei tei, alung rui ma chwn e. Ata zay guanglouna ro Pou Jisu, tingkauh ram gaymei khou tei. Nzianmei puipu rui pam puatlouna, makuat dei thauloumei kum. Apanty hei nang rui dam thatlouna, nang na lingti swlou o. Tuaidan makmei tingkauh ram gaymei tei, alung rui ma chwn e. Ata zay guanglouna ro Pou Jisu, tingkauh ram gaymei khou tei. Akhang tiiloumei panty lungc khou hei, nthuan pat nimei thay ma. Nang rui akhang damcloumei kaguay tei, akhang neihla liangmei de. Tuaidan makmei tingkauh ram gaymei tei, alung rui ma chwn e. Ata zay guanglouna ro Pou Jisu, tingkauh ram gaymei khou tei. Aram machun le kahaw liangmei thu, neihlana ai lung ni e. Akhang neihla liangmei kiu nang na de, lungkinmei tiilouna ro. Tuaidan makmei tingkauh ram gaymei tei, alung rui ma chwn e. Ata zay guanglouna ro Pou Jisu, tingkauh ram gaymei khou tei. Thank you. Thank you. Wow! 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 Pik rasu champra ni twna a. Tai lat proverb nai bam kum ding e. Ai tai, thay thu thay mak tin tai lat ha. Puilau taimei tiki ai thu gyan tamei. Mei nunc sa bam guay de kabah thay mak ge. Pik rasu champra ai ni thiam thu thiam hak kum. Ata how gay de, how thu bam nunc ta. Thuanc ku hak ding ai, ai zauc rana sek e. Kachang chang ding e. Patcha ram ni, how gay hak ding na. Thuanc ku ding he. Serial number 6 ta. Meic gaymei baanv daina hur da kho. Okay. So, judges guay khou information. 1 khou ruina 6 phou. Kaimei guay tei points tally sw ru tho. So, I would request all the judges, that is, from serial number 1 to 6 is part of competition. And now, the number 7, that is Lunglei Pinzang. And no, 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 not Lunglei Pin, Lunglei Ban. That is not part of competition. So, Lunglei Ban tuang participants tei ready sw de guanglou tho. Hello. Serial number 7, anei nei la pung the, ta lung gay the. Aigin tatmei ram kandih khou hei, neihlamei azu phu sini, tingsaeng lung neihlapui bam ma, thiammei ram ma baihmei mak ge. Kandih khou ryanra khengmei guay, nang ram gaymei khou guang katum kha, Zion ram guang tangpui lung kiu, di ryanramei amu puni. Kum sing guang di khou gut khang ruina, kandih khou zianmei rup rian guay, thiammei duipui kanuk sini, Ravguangc pumtan rui zaylou ni. Kandih khou ryanra khengmei guay, nang ram gaymei khou guang katum kha, Zion ram guang tangpui lung kiu, di ryanramei amu puni. Kum sing guang di khou gutpui nung kiu, di ryanramei guay mani the. Guang Jisu rui guang tupui nung, Gentile ram gay guay man puni. Kandih khou ryanra khengmei guay, nang ram gaymei khou guang katum kha, Zion ram guang tangpui nung kiu, di ryanramei amu puni. Lau thuan ting ganv pat pu the rup rian, zingmei phay baanv guay ganv keyna, ganvmei phay baanv tei piu la tho. Ravguangc guang khang tei ana the. Kandih khou ryanra khengmei guay, nang ram gaymei khou guang katum kha, Zion ram guang tangpui nung kiu, di ryanramei amu puni. Thuanc ku the. Wow, thuanc ku hak ding the, kinggay hakna saloumei khang tei. Tunai the ai kathau thau khang tuang thu. Tiki kaneimei pui thi ta. Kumna thuanc ku hak the. Swan chuina soloumei khang tei. Hello, check, check. Kumna ntau thu, aniu exhortation, Father Tinglung Francis kakhou ruina kingcham towlou puni. Mathangc khou e thei, action song khat kanei sw nganvna spontaneous activities twmei tei ta kai puni. Tau thu Father Tinglung nang tei kagalou the, guanglalou tho. Ai the, Father Nicholas rui, Father Lawrence nei tei ni, nangniw lam gang zauc o, twna gang tuang the. Kumna, kaganv duimei, tiilou datmei khang tei ni thuanc ku the. Tau program zay bammei nunc rui, kaniw alau swsuina nangniw kumna bammei ganv khou, Children Conference swmei naina, asei ta kai bammei tuang luan laa tow makmei sansi e twna sa ka the, nangniw tau laa tow bam the, kum thena, Father tei ni daina thuanc ku khou, kamei rui aniu meic gayna khang kummei tuang program hei laenglouna, Children Conference. Kumna ai sumei lan mak ge tu thei, mi luai kai de khou social gathering ni nai puni tu e. Khui khou kapit sui de tho. Kumna mi hei nangniw neihla zaeng gaymei khatni khat khat ta tii neihla, khat khat ta katiu kari twmei kaganv gaymei the, nangniw tau alau sw towna, heikummei Father rui ni organize swlou khatni animator team rui ni guanglouna, aniu meic gayna ta tii neihlalouna tii nsamlou bammei mpeyna gay pi tuang the. Mi hei nangniw stage khou ni pading, lulat ni saswan, lamlu twna, heikummei taanv ngam bammei hei, nangniw khang mpeyna kadaw gaymei the, mi tuang chance laa lana, nangniw tuang talent hei ni tii mbu layna, lulat saswanmei khou ni, khatni saruang khou padingmei khou ni ma panna, heikummei gaymei mbu layna, pakan tu khang kaganv tiilou bam tuang the twmei laa suina, nimei tuang ram gay hei, nangniw ta sui kei tho twna kadilou ni pi tuang the. Hello, check. Thuanc ku hak the, Father, Father nzianlouna khou stage khou dinglou khamei ni. Kathe khatna nang khang ni, delegates nzianmei alau guay ruina rose tii ni tei nang khang. Thuanc ku hak the, Father ta katiumei lat saloumei khang ta. Ai kalan chamloumei ta thay di ni. Meic gaymei ding thau tu si. Scout Club kathumh sw tangmei tang. Hei, Father ha, Father ti hei, twna nunc guay hei. Atuang hero the twna sat pat thi de rose ta. Zengna sat pat kha. Tangkhung kaina kum ti khang de. Okay. Taking claps, go! Thank you so much, Father. Okay, ntau thu action song twmei tei, khat kanei nai puni, mi tang e thei spontaneous activities and competition tei kailou dat puni the. Kumna animators, fathers, sisters kaguay nzianlouna mi tuang stage khou kulou pu tho. Follow the lead, follow the leader tw bam tei thay di ni. Follow the leader tw bammei tei thay di ni. Nangniw chamda tha. Are you ready? Meic gaymei chamdanmei hei, meic gaymei chamdanmei, meic gaymei zung di de. Are you ready? Tina tangkhung kai gana spring up sw khou meic gaymei. Red House dun. Meic gaymei, tangkhung si si kai the, spring up sw pun the. Spring up sw pun the. Are you ready? Okay. One, two, three, spring up! Okay. Follow the leader. Follow the leader pa da. Kau pan the. Hello, hello, hello. Check, check, hello. Sw thau da khou kabang bi khou na ni. Zat, bai zat. Zat, zat. Bai zat. Yeah. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Left, right, right. How I say? Kasaka guay o. Left, right, left, right, left, right. Follow the leader. Right, left, left. Follow the leader, follow the leader, follow. Meipui, meipu guay tei ni thei tei bammei guay swlou e, nzianlou na. Jump on the right. Jump on the left. Jump on the right. Jump on the left. Jump on the right. How guay e! How guay e! Hei the! Hoi, ai pat la di ke. Repeat after me. Everyone, everyone. Everyone, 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 everyone. Ale, dana. Kau ta nau. Follow the leader, leader, leader. How guay e! Kasaka guay e! How guay e! Kapi kau guay the. Right. Left. Woo! Any style sw tu se. Woo! How guay dai, nungai dai. Meic lu thay dai. Thay dia. And I fly, tu bam tei ni. Chamda thu, baru a mei kaimei. One, two, hit that. Zek hawai the. Samrap. Strong. Strong. Woo! God is good! God is good! God is good! And all the time, and all the time, that's his nature. Ryanra gay tha. Lam ni di hei ya. Kachang chang. How gay the. Heikumhmei tuang interest the. Animators kaguay ni khwan bammei. Kumna, ntaw thu, spontaneous activities and competition tei kai puni the. Kumna, Father William, Mister William tei laalou tho. Nangniw guay, neihla ni neih ha bo. Neihla ni neih ha bo. Neih ha di ai. Neihla tiam ni neih ha tiam. Neihla tiam di ni. Ga, the kummei tei ta, hei zumei dungc rip rim khou ta ma ta kha. Dungc rip rim zauc si. Hei zumei na. Lat sa mak tiki hawai ran, ran e. Dungc rip rim zauc si. Fan hun ta rui hun ni tei chaenglan, chaenglan katuang e de. Dungc rip zauc khou ni, lip rim zauc khou. House, yellow house nunc guay kian, green house kian, red house. Atu dungc chu ri, ri kai dar khou ni. Gay the, without wasting much time. Taw tu, hei zumei na tabui ganv chau. Tabui competition hai puni bo. Spontaneous. Spontaneous twmei tu kading kar khou. Kau ra pak palap. Kau ra pak palap kang ki tabui sw tu. Twmei ganv khou fathers nunc guay ra. Meic khwan sw thu ta. Ai sw pan the. Ready bam the twmei ha. Thei kum truina sw bam tuang the. Hei ram Saint Vianney tuang parish mei children guay charin tak tuang. Charina smart sw tuang, charina confident nai. Heikumna rule kazaek saloumei de. Mei tei lwmmei le kazauhna sa khang the. Group khou, yellow house khou, maansei pat tho tei tei ganv hei. You can increase, ganv hei bangc khou tu kai nuh mak e. Ganv hei hu khou paku nuh e. Heikumhmei tuang ganv khou fathers ruina hamhmei tu brother ruina. Mei thiak sw tho, lat khang khou, takuan, khwan sw zauc si, tei tei sw pat khang. Thay di ni, si napdahmei khwan sw si, tei sw pat khang ni. Pangsang na sangmei khwan nuhmei napdahmei khwan sw di de. Thay di ni, green house ke hei ku dam huay de. Oh, kahow bam the khou ha. Red house ni ku dam huay de, blue house ni ku dam huay de. Thay di ni, kau palap, tamei kang khou, pakulap. Ready kang sw khang di the tu. Ready kang sw khang di the. Heikumna, are you ready? Awesome. But tang ma ha, kha tu lamhmei cham ta kau pat lu de. Are you ready? Awesome. Kummei ti tu gay the. Fathers nunc guay ni ready sw bam the. Taw hei hei live telecast sw bam tuang e de. Mei live telecast sw bam hei kum bo twmei ganv khou kandihmei kaguay rui how tuang di the ni. As mei nunc guay hei talent kazauh e tei thu AGT khou direct kau pan the. Khou qualify swm nunc guay. AGT twmei thu tabui cho? Oh, Assam Got Talent pra di de. Taw khang swna thu. Mei ta phau khou thu lou rou khou ni. Taw thu, heikumna. Maansei gay ringriam khang ni points tii puni, Brother Bosco is getting ready. Chok i kai khang ta bam the. Hei zumei na, are you all excited? Okay, gay the. Tabui house pat hei puni bo twmei ta zauc puni. Spontaneous, you have to know. Spontaneous twmei tu kading kharang khou kau guang ke. Voluntarily, ai sw puni kuay, na pak pat khang. Atuang talent ta taw so sw puni kuay, na pak pat khang de. Hei tei luai rap twmei ganv khou nangniw guay, gang dungc ta dat num ha. Second round will be there. Hei tei luai dat rap e ganv khou khou gang ding bam khang de. Gang ding bam dan ki katang khou second round tei pat dat puni the. Am I clear? Clear sw di ni? Okay, then, without wasting much time, let's go ahead. Heikum bazan ruina taw. Green house. Green house tui tu da. Green house patlou tho. Green house. Greenhouse, on count of 10. Greenhouse, one, two. Hei zumei baan pa ho, Greenhouse khang two, three, four, five. Okay, khou tei gang ding thu de. Okay, very good. Khou akhat keng zau ta de. Ai tu chumna li zuan gang tiam ni tiki. Greenhouse bam pu za de. Heikummei tuang ganv khou taw nangniw guay ruina dance sw ni e, viral songs ta bammei nunc guay, social media khou viral ta bammei nunc guay ta lam ni tei ni kaimei de. Lu tei ni kaimei. Taw first khou Greenhouse taw sw rui namei dance sw khang thi de. You'll be given just 1 minute or less than that. Taw viral ta bammei lu nunc guay pa the. Ngaizage nangbu ei tagi twmei ta thay dai. Viral ta chui hak bammei ta thay di ni. Mei rui ta how rou di ni. Okay, how rou di ni. How roumei ta. Kummei ti thu. Kum sini lam bammei thiak ta zauc thu de. Hamhmei ti thu, which is very common. Kaw nu the. Cheer up, cheer up, everyone. Yes. Yes, cheer up. Greenhouse, you can cheer up. Ngaizage nangbu. Another house will come. Another house will come. Let them. Oh, okay. Yeah. At the end, we will do together. Oh, the best one will select. So same song we are going to do, only this song. Aura Farming twmei ta sw puni. Aura Farming. Aura Farming twmei sa na ni na viral ta pa. Okay. Hei zumei na Greenhouse khang bam pa daina boi lou o. Khwan ho, khwan ho, kum bam bo de. Kum bam ho, at last nangniw guay. Lu swan ni e. Lu swan ni e de. Okay, khou gang si, khou gang si. Nang lu swan ni ti tumei ganv khat ta tei zauc kanang ki suang khang thau ta zauc na swan ni bo. Miss nunc guay lak khou ken ganv khat ta zauc nu, sister ken zauc nu de. Thay mi a, guitar sna ro to. Tau, nang zanc tabui cho? Kachun Gay. Kachun Gay rui na. Aniu guay khang, lu swan lou ni tei bam pa daina boi lou o. Cha, Kachun Gay, how thu de. Puipu latpiu o, rariangmei laa dan e. Puipu ta zian o, Ravguangc tuang laa dan e. Puipu ta sakhwang, champou sw o. Kumpu khou na duan gay puni, panty lungsing ni, twmei laarian nai e, twmei laarian nai e. Puipu latpiu o, rariangmei laa dan e. Puipu ta zian o, Ravguangc tuang laa dan e. Puipu ta sakhwang, champou sw o. Kumpu khou na duan gay puni, panty lungsing ni, twmei laarian nai e, twmei laarian nai e. Ravguangc tuang laa dan e, Ravguangc tuang laa dan e. Thank you. Swan chu ding. Kachun Gay. Kachun Gay khang daina bam pa boi lou da khou. Daplou khou. Heikummei talent na peyna ta chiuna na phang tuang hamhmei de. Galau ganv khat rui dingna lu swan e twna kaw bammei hei ni. Charynna swan chui tuang e. Katang katang thu film azuh khou, album azuh khou ni swan gangmei sw kan diu. Tau thu Greenhouse ni. Tau sw dat nimei ruina viral ta bammei, social media khou viral ta bammei clip nunc guay, katik katik namei nunc guay khang di de. Tau thu Red House, Red House at least five members ku rou tu si. Red House at least five members. Ganv pangu. Oh, sir. Oh, katumhmei ro, katumhmei ro. Katumhmei ro. Okay, we'll adjust later. Ganv hei na de, ganv tum, ganv khat ga di ha. Greenhouse tuang aniu adjust sw kai dam di de. Ganv khat ga di ha. Red House ganv khat ga di ha. Okay, gaymei nunc guay thu gang mak khe, women empowerment twmei tei chumna thay the. Mei ai khou ganglou thu si. Taw video lu akhat play sw dat puni the, spontaneous katuang thu aniu guay ni khat si thaymei de. Kading kading khou pat patmei nunc guay taw sw khang di the. Taw thu nangniw guay ready di ni. Aura farming twmei tei nangniw guay thay di ni. Aura farming tei thay da. Galau nina kha board khou dingna hei hei na swmei ta kahu khou. Mei ta tha aura farming thay dai. Kid aura farming ta viral ta kamei tei thay dai. Nangniw guay sw thay dai. Khalangna sw pat zauc si. Action. Okay, mei ta how di ni. Worldwide viral ta kamei akhat the, mei hei tradition akhat the. One, two, three, go! Wow, cheer up, sir, wow, cheer up, yes. Wonderful. Hei zu mei na bam pa dai da para khou. Next khou, kau palou dat nimei, Yellow House, Yellow House ganv pung daw ganglou dat tho. Mei tu first round na de, exciting one is going to come in the second round. Second round khou sw khang di de. Palou tho. Yellow House, hei zu mei na bam pa dai na para, Yellow House mei nunc guay khang. Yes, taw pat pan the tu. Taw tu gaymei sina pap pat dat thi hui. Taw tu gaymei sina pap pat dat the. Ga nai ga di hui. Okay. But dai na bai khou, kaniw guay kan, with the same song you are going to do the action. With the same song, okay. Okay, khatna de. Okay, get ready. Cheer up, sw sw lou o. Awesome. Thank you, thank you, thank you. Yellow House, bam pa dai na bai ro da khou. Taw tu tabui house na di tha kanmei. Tabui house na di tha. Blue House nunc guay gang na tho. Blue House ganv pangu, yes. Ganv pangu gang na tho Blue House, Green House kan ganv hei ready sw bam da hu de. Ganv pangu, Blue House, us gaymei sina pak pat da de. Mei rui zauc de, mei rui zauc. Okay, nangniw guay ni ready sw bam da tho. Get ready. Mei, common dance tang ni, suna pui khai ganv tei ganv khat ta kau na, propose sw kan tu sw. Mei nunc pang guang mak ge, kau na, mei nunc, bu pa ganv ta lang ta le, han na bu khou ni, bu khat ni, mei guayna kau khat tu ni, propose. Okay, thank you the. Thank you the. Blue House sw di ai chu mei. House kaguayna mei khang bam ba dai na ba ro khou. Lam chui ding e. Lam chui ding e. Mei ta first round thi de. Mei ta first round tu chumna advertise sw tuang di de. First round tu peyna huay e, kaniw guay tuang creativity ni lamei ganv khou step peyna huayna tiipatloumei khang daina thuanc ku e. Taw thu akum dat puni bo twmei ganv khou group hei zumei khou gang ding tu si taw thu. Hei zumei line kanei khou ding patlou de. Tumei nunc guay ruina kahu ding ni kai mak khe, gaymei nunc guay ruina kathei khou line kanei khou ni. Taw thu lu tha pat pun the, hei zumei come on in your own steps. Cham rap rap khang tamei mei de, nangniw guay tuang steps thay thaymei nunc guay tei ni. Lamran hu zam steps ni thay dat mak khe, music tu tha pat puni the, ki nangniw guay rui thaymei steps tei sw thu de. Na di ni. William. Group khou ding ro kham si. Group, group de. So that it will be easier for us to judge, okay? Yeah. Group wise, stand. Greenhouse, ganai parou kham si. Greenhouse, Greenhouse, ganai guang la ho. The good dancers. Greenhouse. Fast, fast. Greenhouse gang khat ga dat he, gang khat ni ki pagang lou dat kham o. Greenhouse. Stage ku bu khou, pigup hap tan ru de. Minus phang man the, pigup gupmei nunc. Taw lu tha pat pun the, nangniw guay tuang step sw sui riangmei tei sw thu de. Tina kahu gang khimai si, kahu gang khimai nuh puni ni. Kahu khou, kahu khou tina gang khimai tho. Okay, are you ready? Are you all ready? Ready to rock and roll? Ready to rock and roll, right? Now you'll be given any music. You have to do the dance according to the music or any steps that you know. Nu, pan the ni. Father, music tei tha palou kham tho. Mei tang khou akhat dam ni de. Mei ha, mei ha lau da. Okay, okay. Hello. Music pat patmei ta. Music pat patmei ta kum lam kadi de, music pat patmei ta. Hoi, hoi. Next ni pat dat ram kha. Any song let me say, how about the Kumna ta, Father nang zam search sw si so. Mei na na pa azam option. Okay, mei hei tabui cho pui nga net tuang issue di de, technical issue de, aniu guay tuang. Hamh ta pat tu pat dat puni de. Any steps khou kum lam pat da. Next tuang scroll sw pat khang nai di ganv de. I do selection. Heng su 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 bam thin de. Hei ding bammei style ke hei kathiak khat de, lamei tuang kathiak khat de, hei ding bammei kian. Okay, thank you. Hei zu mei na kaniw guay kang ba ba dai na ba ko. Hei tu ruina luaimei de, spontaneous mei hei ruina luaimei ha. Okay, tau kaganv akhat tii dat puni di de. Greenhouse, nangniw guay kaganv aniu gaymei kaganv tii dat puni de. Okay, good, very good. Mei tuang confident hei kage nai riangmei. Tau thu, ntau thu kum bo twmei ganv khou group khou, mei kan is part of spontaneous. Group khou tuna khat, ganv khat, tuna khat, ganv khat, tuna khat, ganv khat ready sw bam the de. Tumei khat, ganvmei khat, tumei khat, ganvmei khat. Tau thu thow ta kau parey khou ta, Red House, tumei khat, ganvmei khat gang thu. Tabui sw pun tuang so twmei tei thu thay mak khe, tumei khat, ganvmei khat ganglou tu si. Kummei tuang ganv khou Father James ruina tabui sw khang cho twmei tei nangniw guay khou salou pu the. Tumei khat, ganvmei khat pat tho, Red House. Red House khou ruina tumei khat, okay, tumei khat tu pat the. Tumei khat, ganvmei khat. Okay, Red House pat the. Very good. Cheer up for your team, Red House. Cheer up for your teams. Tau thu Father James ruina tabui sw khang cho twmei tei salou tho. Tau thu, tabui tu sw ni, tabui, mei na nai ta tabui tu sw ni, tu sw ni bo. Ha? Mei na nai ni, tau gaymei ruina tumei ta propose sw meng sw thi de. Any style, okay? Let us see which group is very creative, okay? Tau akumhmei tuang group mei na creative sw riang bo twmei sw the. Kanei nai propose sw ta lap pwkhou lu pat puni de. Lu pat rap pwkhou ram khang the de. Mei tiilou tho, mei tiilou tho. Tumei kan response sw khang de, nu ni, nu mak ni de. Zauclou khou de. William, lu tei ni. Propose nu the nu mak khe luai rap the lu patlou tho. Athei thu propose swmei ta zauclou khou de. Let us see. Hello, hello. Hello, hello. Zian. Ai thu nang ta tingkum hei zu, zin gangmei nang thu thailou mana. Ai thu sei nganv nang ta zin bam e. Ai thu nang ta zian di tiki, nang thu ata mara ta di. Hei khou nang nuhlou ngam ki sa ta. Ai thu mi, thu mi. Zian. Nuhlou kham nu. Kakhan zau ni. Wow, wow, wow. Hawai ni, hawai mak dai. Hoi, khwan o, khwan o, khwan o, khwan o. Pak ta riu nang na nai nu tan di sini. Tau thu, mana nai kap na ni, nu lou ma thau khou, ani tau thu tuna kuay ni thau thi de. Gay the, hawai ding e ni. Tau thu, Blue House. Blue House gau na thu, I told you clearly, tammei ram mak ge. Proposing, proposing. Yes. Khou dinglou de, kham khou lap dam ne. Blue House. Proposing sw khang de. Proposing sw khou kap bam sw damei. Tuna zauc twmei ta khou ningsian zauc rey ru guay. Nang rui kum bam twna ai kum nuhlou sini. Kum tu zian nang kia? Nang rui howmei kathui, tina kathui ta akhang akhang bamna ai kum nuh sini. As! Ai mu ni. Hei ni zianlou tiki hei di. Alung bak e sa pho pho. As! Ai mu ni. Kaning phung khou nai bo. Thing rui thei ta kan the. Kum ni tiang dai khou nai bo. Suan cham khou, suan cham khou. Bou ram zunmei e. Nang laalou riu. How a di kani. Mana nei ni mo kachang chak ni de. How a ding e. Kanei nai propose mei, propose swmei thiak baihmei ding de. Tau tho. Yellow House. Yellow House gana tho. Ya. Yellow House kumna propose swmei ni ta zauc da khou tau mei guayna. Mei nai nai tau tho karai dat mei ni de. Tau tho face to face ra mak khe. Tau tho over mobile. Tau tho mobile khou propose swmei hang sw dam thi de. Yes. Hello, hello. Hon diu. Hello. Chaklu. Arui Zeliangmei nu, chu doi. Oh. Nang khou akhang nuh tei sa puni. Nang bung riat kan thei ma. Thau doi. Ai pumei sw doi. Pumei na ki thau. Ai nang kanung tuang number lan nang ta zian ni samei pu sw doi. Oh, thay the, thay the. Hei khou nang nu ni nu ma sa thalou o. Hello? Kanano? Wow, wow, wow. Let us give a round of applause. How ai mak dai. Nungsi nangbu kaida laige. Wow, wow. Susui chang ding e. Next group. Green. Gang tho, gang tho. Tau green house na nai ru dam the tau. Center da gudesi. Tau tu ni. Tuna pui rui na nuh ma tuang. Gaymei rui na zan hak bam tuang. Kumna khou tuna pui ta huaymei meng sum ni de. Zatlouna nuhlou kham o twmei ta ni. Tumei pui tun, ais, ais, nang ta khou mak ge ni. Mei meng ta taw tu sum ni de. Gaymei thu zan chak ni zan na ni. Nuhlou khang nai nuhlou kani na ni. Nai ding e ni. Those who are running after, yeah. So they will do for us. Let us see how they do. Yeah. Hello, Rose. Hi, Jack. Hi, Rose. Hi, Jack. What's up? I have been waiting for you eagerly for this very moment, but I couldn't get it the chance. Kummei tiki thu, ai hei mei kamei ganv hei kaganv gaymei tingzin. Ganvchuangna rui padikmei. Bukan hei di gay kanmei. Mei kamei bam khou ai nang ta ariu rou khang aseina dei phangmei. Ei, no, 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 no. Mei ta thu nang mang na se kakhan hak. Tabui swna zian, anang ni si hak mak ge. Tupi ni gup de. Khunggum ni nu de. Khungrau ni nu de. Jogging khat ni nu de. Kummei ki nang ata zianlou ngam mak bam hei, tabui khou how simei naina swna sau ni zian. Padit nai na khou how simei thu. Sa pa ngam dang mak khe. As. Heikum gay mak khe zian. Rose. Hei. Ze ata kuaklou. Nang pou gaymei phu tan the. Hei, nang pou sa riu, nang pou thu ai khou bam ding the so. Nang pou sa zi ta nang pulou. As, nang pulou kani kau bam nu de. Tow mana nu mak ge, ai thu, nang thu, kau la numei de. Wow, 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 wow. Susui ding ani. Susui mak dai. Susui mak dai. How ai e, susui chang ding e. So, thowkumhmei ni nuhlou mak ge tei laizuan, laizuan di di dai. Nuhlou mak se laizuan, laizuan kham khou nuhlou lung dai. Hei tei one of the techniques, okay? Okay. Tau thu couple dance. Kakai, kakai rimei rang khou ding hiana couple dance swlou thi de. Pat dinglou thu si couples guay ta. Tau thu nuhlou tu tu the ban daina daplou khou si. Minute khatna khou na propose rap khou nuhlou ka de. One line, one line. Line khatna dinglou nang tuang partner deng khou de. William Pou, lu tei. Patlou di tho. Zauc sui the de. Kasi a hak di hoi. Kasi a hak di tu. Kau pat bui zan de katuang tuang partner de. Thuan dau couple sw puni record swlou de. Pat tho lu ta. This is your chance. This is your chance. Dance nicely. 7, 7:30, 8, 7, 7:30. They are happy to have a more. Mei tang khou ti ni. Mei tang khou kia, propose ti sw hei tu de. Mei tang khou, animal sound mei nunc guay sw nimei nai de kia. Nang kum sin thau continue swlou de. Ai music operate swlou, music operate swlou. Ban ta bou khou. Rui si, na tang lou lou mak ge. How ai ding the. Tau thu ai William bou khou mai silou dam the. Hello. Thuanc ku the, kailou nuh the ni guay ta. Thau a sw ni damei tei. Propose nimei khou. Ai khou dungcna zauc tuang ni. Ganv khat pu hei. Meic kai ram ta kaw pat kapam tei katuang high school de se kakhatna bam tuang na. Mei tei kachang tiguatlou dat khou twna sei karianmei tuang e. Aniu rui nzianmei Father James ta khou para pu tho. Father James, here, here, here. On the stage, on the stage, please. Father James. How ganglou hom, ta khatna ganglou de. Nang lu ni how gay tu e. Ha, how gay ni how gay chang e. Nui bam khou ni dimple ni nai ta ni. Kum khou ni ruina, Sunday school tuang uza swmei aram sengzi zat tu kum de ni. Kum ai. Miss Maria Lu Kamei. Daengmei. Hei ta palou kham o. Father hei ni. Father hei. Kamei high school ku bam khou ni class ni cham rana kamei only 1 year ni difference. Kamei sengzimei ta tei ni kalun ni khou khim khim duang. Ai mei na thay tuang ni. Kumna khou asei hei chance lou khou tei hei na. Guang thungc mak tuang. Guang thungc ni hakmei nai na ta guang thungc mak hina. Kum zaek khri na asei ti thungc lou khou twna suk tuang the. Ning nai ne. Kaning guay sw kai kumna ni. Propose dang thi de. High school khou tu nuhlou mak khina. Asei kamei rui nuhlou puni the. Nuh thi ni. Meic guay nuh gay dai. How gay e. Sw kai that dau. Brother Reuben guat tan the dui. Nuhlou di dui. Kauzina Father gu tin dai. Who told you she did not accept me? Hey. Guang na si. Hey. Hello. Mei tang ni kanei lu ni da lam dat puni de. Ai lam thu thay mak ge de. Hello, hello. Are thu tumei rui propose si ramna tumei khou ru thu. Are thu tumei rui propose si ramna ni tumei rui khou ru thu. Atuang response si ram de. Ai tau zian rau tini, jealous swmei gay nang chui. Zian. Sa da o hoi. Thay thay mei meng ti de. Nang sing si mi di a. Thay mak rui zian kau de. Nang khou sing si mi di a. Au pa. Apou tu thau ram mai. Pi tu kimei cho, apou kau nuang ni cho. Ai tu genglatmei the. Nang ram nui ta zauclou ki zian kit ke thau di sa. Tumei ping di tu e. Nuhlou samna ping di tu e. Nu thei ni. Thangc ring the brother Reuben. Mei tang tu sw kan ni a. Action song. Mei tang tu sw kan khou na. Lu sang. One or two song there, three song. Lu zam ni ta, lu zam thangc ta. Lu zam a. Okay, lu zam. Okay, thungc ku ha ding the. Meic guayna bandai tiilou khou. Father le Maria, Miss Maria kanei khang ta. Thungc ha ding the. Gay the. Ntaw thu kaganv ni nianmei theilayna meic guayna lu zam swan cham khou twna puipu nunc rui ni karian pi zaeng khou ruina meic guayna swan cham puni thi de. Lu zam, Christian lu zam phone khou nai gay khang ni. Lap pat lap bu tho. Phone sinmei guay Christian ngai lu zam ta lap pat lou pu tho. Sunday school uza guay ta patlou kham o si. Sunday school uza guay ta patlou kham o. Lu zam lit sw khou. Thowkumhmei, app ni Rongmei lu zam tuang app ta nai tei share sw rou kham o si. Sunday school uza guay patlou kham thu si katumhmei tho. Yeah, be smart. Hello. Hello, check, check. Ai ringhpui tingmik hei dui dai pang thang. Thei gay dai. tanglou o he kaloumeipu. Rimgaymei lily mun guangpui ram. He tabui nungc rui guang tang ni cho. Kaloumeipu dam dam mapui ram. Ai rui ning e Poubauhmei nzianmei. Nzianna tithay o ram tei, thayloumei ram tei. He alung khou hei guang puan chuilou o. Ai kamei rui ryanramei ma de. Zay tanglou o he kaloumeipu. Rimgaymei lily mun guangpui ram. He tabui nungc rui guang tang ni cho. Kaloumeipu dam dam mapui ram. Ata khwan bam e nzianmei nunc. He tabui nungc rui ai Tang makpui ram khou thuanc kariu khang. Zay tanglou o he kaloumei. Rimgaymei lily mun guangpui ram. He tabui nungc rui ni cho. Kaloumeipu dam dam mapui ram. He kaloumeipu. Ai ryanrapui ram khou ruina. Ai swan ni lauziuna kakhun daihmei. Tang makpui tingsaeng gaypui ram khou. Luaimei zay tanglou o kaloumeipu. Rimgaymei lily mun guangpui ram. He tabui nungc rui guang tang. Kaloumeipu dam dam mapui ram. Number 8, Maan Kandiu ryanra ryanriumei. Tau Ruben, stage khou kulou o, sisters nunc guay le. Thei tu dungc bammei puipu guay kan stage khou kulou o. Tat makmei kaguay. Tat makmei kaguay, puipu thei ta bam nunc tei stage khou kuna lam chamlou kham si sisters nunc le. Guang o, guang o. Nang na nunc zauc ni bammei lam. Nang na nunc zauc ni bam tuang the. Nzianmei de, ntammei de. Kammei ryanramei guay tei Kaganv le tingmik na guang the. Hello. Kandih puat guay hei bai ngam the. Nsuanna pou rui zayloupui ro. Hello, hello. Ryanra ryanriumei nai lak khe. Kaloumei pu bampui ram khou. Kandih ryanramei thang lak khe. He apu mak tei ra ta ro. Champan thiu re lung tei ra na. Zian Poubauhmei ta thuan ro. Nkhuaymei guay kalouna. Zay gulou ni he tingkauh ram khou. Luaimei ryanra ryanriumei nai lak khe. Kaloumei pu bampui ram khou. Kandih ryanramei thang lak khe. He apu mak tei ra ta ro. Tau thu ni, khamhmei ni puni the. Akhou guang o, Zion ram twmei ta ni. We will rock. Okay, now, yeah. Brother Reuben, Yellow House khou lead swlou. Akhou guang o, Zion ram ni. Boniface, Green House. William, Red House khou ta zaylou kham o. Kumlana, Brother Bosco, Blue House khou ta zaylou kham o. Akhou guang o, Zion ram, akhou guang o. Tini, line, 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 line ni. Swan cham hei puni de mei guayna. Number 233, Christian Ngailuzam, 233. Swan cham hei pun the, mei tang mei tei, Yellow House, Green House, Red House, Blue House, swan bai, swan bai, swan bai tang the ya. Khwan o, khwan o, khwan o de. Akhou guang o, akhou guang o, akhou guang o, akhou guang o. Kum tan di de. Yeah. Once more, once more, once again. Swan kua tai mei ta. Ganv chu swan ai. Ganv chu swan ai. De. Akhou guang o, akhou guang o, akhou guang o, akhou guang o, Zion ram, akhou guang o, Zion ram. Akhou guang o, Zion ram, akhou guang o, Zion ram, tingkauh tha. Okay, okay. Group, group kanei na gang ni de. This is one group, this is one group, okay? Swan tan tanmei khang prize simei ta. This is one group, this is one group, okay? Let's start again. One, one. Hey, these two groups, follow us, not father, okay? Akhou guang o, akhou guang o, Zion. Swan tan o, akhou guang o, Zion ram. Akhou guang o, Zion ram. Tingkauh tha, tha. Akhou guang o, Zion ram. Akhou guang o, Zion ram. Akhou guang o, Zion ram. Tingkauh tha. Khou tei gatmei kai lak khe. Khou tei gatmei kai lak khe. Nai lak khe. Khou tei gatmei nai lak khe. Khou tei gatmei nai lak khe. Tingkauh tha. Khou tei gatmei nai lak khe. Khou tei gatmei nai lak khe. Khou tei gatmei nai lak khe. Tingkauh tha. Hey! Guang o Zion. Akhou guang o Zion ram. Akhou guang o Zion ram. Akhou guang o. Hallelujah, Hosanna! Hallelujah, Hosanna! Hallelujah! Tingkauh tha, tingkauh tha. Hallelujah! Hosanna! Hallelujah! Hosanna! Hallelujah! Akhou guang o Zion ram! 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 Tingkauh tha! Zion ram! Akhou Khou tei gatmei nai di lak khe. Khou tei gatmei. Khou tei ndap ta ri ai la. Khou tei ndapmei nai lak khe. Nai lak khe. Tingkauh tha. Nai lak khe. Tingkauh tha. Khou tei ndapmei nai lak khe. Khou Khou tei ndap ta ri ta lak khe. Tingkauh tha. Ri lak khe. pary lak e, kumlou tho. Khou tei ndap pary lak e, khou tei ndap pary lak e, khou tei ndap pary lak e, tingkauh ta. Hey, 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 hey! Ai, puan thay khou tui thay dai. Final, okay? Sai khang. Ai, puan thay khou tired. You wanna sleep? Ai, puan than khou tei. Lu dian than tiu. Than khou tei rui. Group kanei da lei, tau kian, two groups. Two groups, yeah. Ai, lu dim the ta. Nang din thay mei ding ki. Okay. Para lu dim ni twe. Kaluk thuy o, kaluk thuy o. One, two. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Than khou tei rui. Than khou tei rui. Mei tei mei tei la mei khe. Rey khou tat mei se ta la khe. Rey khou tat mei se. Ai tat na la khe. Ai tat na la khe. Rey khou tat mei, rey khou tat mei ta. Ai tat na la khe. Rey khou tat mei ta. Ai tat na la khe. Rinmei daimei nai da la khe. Ai puan than khou tei rui. Ai puan, ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Rey khou twmei tei tu da la khe. Rey khou twmei, rey khou twmei ta. Ai tu da la khe. Rey khou twmei, rey khou twmei ta. Ai tu da la khe. Rey khou twmei ta. Ai tu da mei dai. Mei dai. Rey khou samei la sa da la khe. Rey khou samei la, rey khou samei ta. Ai sa da la khe. Rey khou samei ta. Ai sa da la khe. Rey khou samei ta. Ai sa da la khe. Rinmei daimei nai da la khe. Rey khou samei lu sa da la khe. Rey khou suanmei lu, suanmei lu. Ai suan da la khe. Rey khou suan, rey khou suanmei lu. Ai suan da la khe. Rey khou suanmei lu. Ai suan da la khe. Siammei daimei nai da la khe. Rey khou samei ta sa da la khe. Rey khou samei ta, rey khou samei la. Ai sa da la khe. Rey khou samei la, rey khou samei la. Ai sa da la khe. Samei la, rey khou samei la. Ai sa da la khe. Siammei dai. No, together, together, together. One group, one group. Ai puan than khou tei rui. Together, together. Hey. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Together. Rinmei daimei nai da la khe. Rey khou samei ta sa da la khe. Rey khou dai, ai sa da la khe. Together, together. Rey khou samei la, ai sa da la khe. Rey khou samei la, ai sa da la khe. Siammei daimei nai lamei na. Ai puan than khou tei rui. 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 Siammei daimei nai lamei na. Ai puan than khou tei rui. Repeat. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Siammei daimei nai lamei na. Rey khou suanmei lu, ai suan da la khe. Rey khou suanmei lu, ai suan da la khe. Rey khou suanmei lu, ai suan da la khe. Hey! Suanmei lu, ai suan da la khe. Siammei daimei nai lamei na. Ai puan than khou tei rui. Rey khou tatmei chaeng, ai tatna lak khe. Rey khou tatmei chaeng, ai tatna lak khe. Suimei daihmei neihlamei na. Ai puan than khou tei rui. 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 Suimei daihmei neihla. Ai puan than khou tei, last chorus. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Suimei daihmei neihla. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Hey, hey. Ai puan than khou tei rui. Ai puan than khou tei rui. Suimei daihmei neihlamei na. Hey, hey, hey. Swan gay dei. Swan da ni di hei. Thuan khang lou ra kho. Gay the. Nangniw nunc thu tu gu zang gu na swan bam ta the. Animators guay tu zang mak di ding he. Kummei zaeng khou na sai khang thu nuhlou le kho. Sui, sui. Hey. Hero is here. Okay. Se. The. Kaganv cham khou nui tei bammei tai tei. The sai khang ni, kumna thuan hei, maru hangmei tuang timei ge. Thuan hei Sunday ni Sunday the, hei na ramh mana Father John Pamei, SJ, SJ samei thu, Society of Jesus, okay? Kamei rui na thuan hei mass ka pri the, kamei Father ku thuai thuaimei the, kumna nangniw guayna khou hei, amu kathan tuang suaihiam tiilou nimei pu guang puni the. Kumpui zaeng na zaeng sw di kho sai khang. Athuan kiu rui na, baro phau bam puni. Kalan seng sap ta di de. Kumna mei tei adjust sw di kho, kaganv se kumna aniu guay entertainment khou ni na mei tei, social gathering bam ni bam di kho. Tiki sai khang thu nuhlou di kho ni. Le, kaganv gay pi ganv khou nuhlou di kho, nangniw rui na khang tek sei zip hi bammei nai the. Ai, bammei nai se. Blue House, Blue House asa the mei ta. Rau. Mei thuloumei, mei thu kasiloumei rau kumna nina. Kumna bui zaeng khou na sai khang nuhlou kho, thau thu. Athuan hei, khwang snei khou e mass kumna praise and worship hei thuan nai tu mak khe. Tiki, wow tu zai lang e. Tiki, athuan hei tina gang rap pi ganv khou maansei kabaimei le kazauhna, aniu guay mass lu tina practice sw puni de. Heikumna meic guaymei swan cham sw, swan cham khou, za guayna zai swna zai rap pu o. Puipu guay ni guang puni e, meic guayna mei cham rap rapna swan suina swan khou. Kumna bench guay kan tina hu biak guay mei puni, thei thu chair lou nuh khang, maansei gayna gang ni pui zaeng khou rui na, dungc ni dungc suilou pu o, asei Sunday school tuang, aniu guay children conference naina, ravkai ku pi ganv khou, puipu guayna, how simei how pat e thei, mei tuang conference kabah mak ge ni. Hamana cho? Ni. Kumpui zaeng khou na, e, lat sa de twna ai mei puipu khou ai kau bam ni mak ge. Nangniw guay chakhwang swlou o, sei ni gay ding e, nangniw guay tan suilou ding e. Heikumna kaganv tina khou, ravkai ku pi kaganv khou e thei, kalum pi kaganv khou e, kalum pi kaganv khou hei, rim rimna sw suilou pu o twmei hei, kinglou pu o twmei hei, ai sei nangniw guay khou ni zaenghuay pi tuang the. Dei, tau thu, dungc thu, ding dina khe nang khou but ding nang gang kuang the sei ta. Kumna kum na pi bum kai thu, khamhmei la suai la di kha. Zimara sw la na kai ni, pi bum kai tha. Kapu, Kanac khatni Mangh Thanmei zanc khou, Poubauhmei thuanc ku the, asei tingmik hei. Nang rui na chaengzaylou pui zaeng khou rui na kaganv gayna ta kailou the, ram kaguay thuilou kan the, Poubauhmei nang ta thuanc ku the. Heikumna asei aniu guay, heipui tuang session hei, zimang tuang kaguay hei, luailou ngam lana, meic zi thangc, tapui kaganv khou, Poubauhmei makmui gaymei tiilou o. Khatni asei tali palupmei kaguay tuang ryanra kaguay hei, tizip malouna, athuan thau dapui nungc kiu, zaengthek nei, neihla zaenggaymei tuang tingmik, nang ta ariumei tuang tingmik tisw dat pu o twmei neipui tuang the. Heikumna asei aniu guay, zaengthek kaipui kaganv khou hei, Nang tuang baanchara kaguay ruina aniu guay ruc khou guanglouna, aniu guay ta tei gulou gaklou tan tanna, simei khou ruina duna tei bamlou pu o twmei hei nai tangpui tuang the. Mi rui sa ni Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nai e. Kapu, Kanac khatni Mei Nthanmei zanc khou hymdaihmei sw kan diu. Ngampri reymei Ravguangc rui nangniw ruc khou siamlou diu, Kapu, Kanac khatni Mei Nthanmei zanc khou. Good night. Kaganv ti man hakmei tuang mana guzip ta kai tho de. Gay ding e si kaimei tho.